Martha nih cun a tuu hna caah luhlo kha a sian. A hme 27 28 nak ka tuu nih cu ka aw kha an ngaih. Annih cu ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna lai i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih an ka chut kho fawn lai lo. A Pathian kan relmi kan zapi caah kan Bawipa Jesuh nih ṭha bik thluachuah a kan pek piak ko seh. A rak ngaitu rak chim a rak ngaitu rak zohtu nan dihlak cungah Christmas nih a chuahpimi daihnak hnangamnak lawmhnak nan innchungkhar cio cungah tlung ko seh. Zuat thawngṭha ngan pahra me 27 ahcun ka tuu nih ka aw cu an ngaih tiah a kan ṭial piak i annih cu ka hngalh hna i an ka zulh. A dang Baibal kan zoh sisi ahcun ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih ti kha si loin tial loin ka tuu nih ka aw cu an theih tiah a ṭial. An theih timi hi theih timi le ngaih timi hi ai lo dengmi a lo natein ai khat lo. Aw an chimmi bia cu ngaih len ko natein theih khawh lo si. Sorry. Bia an chimmi cu ngaih len zongah theih khawh lo si. Cucaah cun hika cun Johan ah para 27 nak ah ṭialmi cu KJV nih a ṭialmi cu ka tuu nih khan ka aw kha an theih a ti. Cucaah aw an theih caah an theihmi pa nih khan anmah cu a hngalh hna i an hngalh hna nu paohpaoh cu khoika man kal ti lo a hngaltu pa hnulei kha an zulh. Cu a hngaltu pa hnulei an zulh caah annih cu zeitik hmanh an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti kha Pathian bia nih an kan cawnpiakmi a si caah ni ni chun caan ah hin zei ruangah kan biakmi kan Pathian nih hin hi vawlei cung ah rak rai tu kawl hi a rak i thawh hnga, zei ruangah tu hi zohkhenh ai thim hna kan ti taktak si si ahcun amah muisam in kengmi in sermi nangmah le keimah a dawt tukmi a fale hna zing fatin zan fatin ni fatin te a chawnh biak pengmi hna amah i nuam tak i a um timi a fale hna nih amah nawl ngei lai amah nawl ngei lo ruangah kan tlaunak mun in tlau lan lai a kan sin lo caah amah le kir ṭhan ding le a sinah zungzal um ṭhan ding hi kan biakmi kan Pathian nih ai tinhmi si. Bawipa Jesuh nih fiannak rak kan pe ko seh. A muisam in kengmi sermi a fale hna amah a lomi hna a muisam kan thlau lai ding le amah zungzal i ṭhen ding kan siang lo. Cucaah cun a dawtmi a fale hna hi a sinah kir ṭhan khawh nak ding caah kan Pathian hi lam hi a kawl caah hin midang van fial ah cun a sinah kan phakpi kho lai lo ti kha a theih tukmi a si caah midang zong fial tim lem lo amah hrimhrim nih kawl ai tim. Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Amah hrimhrim nih kawl ai tim. Cucaah cun Ezekiel 34 hleikhatnak tun ka rel ciami bantukin keimah hrimhrim nih ka va kal lai i ka tuu cu ka zohkhenh hna lai i ka kawl cang hna lai tiah a rak titu lianngan bik Pathian kha ni ni chun chan ah nangmah le keimah khamh awkah hi vawlei cungah nangmah le keimah sual i ngaihthiam mi luat kan si a sinah zungzal in umnak hnga ding ca rak rat rak i tim tikah khin a Pathian sinak in rat awk a ṭhat lai lo caah zei ruangah dah Pathian sinak in rat awk a ṭhat lo kan ti si si ahcun Pathian bia nih kan cawnpiak cangmi ah zeitin dah ti ka hmai hohmanh nan ka hmu kho lai lo. Zeicahtiah ka hmai ah ka hmumi cu ahohmanh an nung kho lo tiah a ti caah a hmai a Pathian sinak kan hmuh i kan thih lai kha ai fiang tukmi Pathian a si caah nangmah le keimah nih kan hmuh tikah kan thih lo nak hnga ding caah nangmah le keimah sining hrawm in hi vawlei cung tu hi a rak ratnak a si. A Pathian sinak in rat awk a ṭha lo. Zeiruangah Pathian mu cu thihnak si. A fale sualnak cun chanchuah i a sin a kalpi chim lo a Pathian sinah kan hmuh cu kan thi lai ka ai fian tukmi a si caah nangmah le keimah nangmah le keimah zungzal nunnak hmuh khawhnak hnga ding caah cun na sining le ka sining vun i hrawm ve in nangmah le keimah bantuk i van chuak ve hmuh tikah thi lo ding kha Bawipa program rak si diam ai. Mah tikah kan biakmi kan Pathian nih Filipi ngan pahnih chung a ti bantukin nangmah le keimah a kan dawt tuk caah a van sunparnak vialte siseh, a bawi ṭhutden siseh, a siangpahrang sinak siseh, zeihmanh nih ui lo bakin zeihmanh hi a sian dih hnu ah nangmah le keimah dawt tuk ruangah nangmah le keimah sining hrawm in misual ah van i cang in nu nau in van i hlan in hi vawlei cungah rak chuahnak hi a si caah minung kel cu nu le pa nih hrinmi a si i anih cu thiang thlarau in hrinmi a si caah minung in a rak chuah tikah Pathian fapa tinak si. Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Ni ni chun chan ah mi tampi kan dawt hna. Lampawng in awkhlawi tangka a halmi hna tarawngsa kan timi hna awklaw pawl kha kan zaangfak tuk hna. A cheukhat nih cun zaangfah tuk ah tangka tampi zong an pek hna. Zei ruangah an kut kiak an ke kiak rian an ṭuan kho lo siang an kai kho lo tikah an pawcawmnak hnga ding ca mi sinah awkhlawi tangka hal an hman tikah mi tampi nih kan hmuh hna tikah kan zaangfak hna i tangka zahnih in kan hal man ah thongkhat kan pek hna. Asinatein mah minu mah mipa awkhlawh in tangka a halmi pa amah bantuk nun vai hrawm i tangka va hal ve mi si si tu cu kan duh lo. Amah bantuk tarawngsa si cu kan duh lo. Tangka cu kan pek sian te amah dirhmun i dir cu kan duh lo. A nun i hrawm cu kan duh lo. Asinain kan biakmi kan Pathian cu a kan dawt tuk caah a nunnak tiang mat pek kha si loin misual nangmah le keimah nun hrawm bakin hi vawlei cungah a rak rami Pathian si. Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Na nun ka nun ai hrawm zeicah nunnak kan hmuh nakhnga ding caah. Cucaah cun hi ni chun caan ah kan Pathian bak vawlei cungah a rak ra i Isaiah pasarih leili lang a chim bantukin nu nih na a pawi lai i fapa hrin lai a min ah Emmanuel sak a si lai a timi kha cu Emmanuel a si ve Pathian pi cu vancung ah Pathian a simi Emmanuel pi cu Cathar Johan pakhatnak chungah ram topi ah bia rak um cu bia cu Pathian he an um ṭi i cu bia cu Pathian a si a ti. Cu Pathian cu vawlei ah a rak ra i minung ah a hung cang. Bawipa mi thangṭhat in um ko seh. Minung ah a hung a cangmi Pathian cu hodah si? Nu ngaknu thiang chungin a chuakmi Jesuh kha a si caah cu Jesuh cu a min ah Emmanuel sak a si lai a rak timi prophet Isaiah nih a rak phuan chungmi a si caah kan biakmi kan Pathian nih hin amah a fapa thengmang te a ngeihchunmi a fapa vawlei ah misual khamawk ah a rak thlah bak si lo amah hrimhrim bak kha hi vawlei cungah nangmah le keimah khamh awkah minung pumsa in a rak langtu si. Bawipa Jesuh nih fian rak kan pe ko seh. Mi tampi nih hi Pathian bia hi kan cohlang kho lo. A fapa bak rak fial caah a pa cu cungah um rih ko ka ti a si lo. Aho fial hmanh ai tim lo. Keimah hrimhrim nih a ti caah midang fial a tim ti lo. Keimah hrimhrim nih a ti caah zeicahtiah midang fial a tim lo. Midang fial ahcun ka sin a phakpi ko lai lo ti ai fiang tuk. Keimah hrimhrim nih ka va kal lai ti caah a Pathian sinak in a rak rat tikah kan thi lai kha aa thei tuk caah minung pumsa hmang a rak rat tikah nihin ni chun chan ah Bawipa Jesuh Khrist cu a hmu i a cohlangmi vialte hna caah zungzal nunnak hmuhnak si Bawipa min thangṭhat num ko seh. Sinain ni cu chan ah nang le kei kan hrang ah cucu a zum i cucu Jesuh cu Pathian bak a si ko ti a zum i a cohlangmi hna nangmah le keimah ca zong ah cucu i lak i cohlan khawh ve kha a biapi taktak mi si. Mi tampi hna nih amah Pathian bak a si ko timi kha kan cohlan khawh lo caah A fapa mu in kan mu peng i a pa cungah um i tiah kan ruah peng i a si lo amah Pathian hrimhrim kha vawlei taksa in a rak langmi Pathian a si cang caah an fian khawh nakhnga ding caah Zuato ṭha ngan pahra me le kan cungah ka rel lio ah khan zeidah ti Jesuh hrimhrim nih tuukhal ṭha cu keimah ka si ti. Cucaah tukawlawk ai thawmi Pathian a Pathian simi kha ne nih cu can ah Jesuh in kan sinah rak lang tikah tuukhal ṭha cu keimah hi ka si a ti caah tuukhal ṭha taktak cu kan biakmi kan Pathian Jesuh si. Cu Jesuh nih cun a tuu hna caah lulhauh a sian. Zei ruangah nangmah le keimah zungzal nunnak kan hmuh nakhnga ding caah a si. Hi vawlei cungah kan biakmi kan Pathian nih zei ruang dah rat ai tim rereng? Zei ruang dah turmeric i tim rengreng? Luka thawngṭha a ngan panga hme 32 ah kan zoh hmanh lai. A dammi hna nih sibawi an herh lo. Cu bantuk cun sualnak ka ngei lo tiah ai ruatmi hna kawk ah ka ra lo. Misual ka si tiah ai timi hna misual mi hna ai ngaichih u ti kawk tu ah ka ra ti Bawipa Jesuh min thangṭhat in um ko seh. Ni ni cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung a rak ratnak hi kan Pathian a rak ratnak hi miding ka si tiah ai ruatmi a thinlung tlang a sangmi ai phorhlawmi keimah timi lungthin a neimi hna caah rami si lo. A dammi nih zeitik hmanh ah sibawi an herh bal lo. Ni nih cu cun a zawmi lawng nih sibawi an herh caah hi vawlei cung ah rak ratmi cu zei ruang a si? A sualmi hna misual ka pal ko timi amah sining ai theimi misual ka si ai theimi hna caah tu kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ratmi si. Cucaah mi zapi caah rala tein zapi lungthin ai tlum lo. Christmas kan lawmh cio. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni cam tu kan dong cio. A dongmi paohpaoh nih kan Bawipa Jesuh Khrih kan thinlung chung kan Bawipa Jesuh Khrih ai tlum dih lo. Ni nih cu tuahmi Pathian fanu pa na zoh hmanh a Christmas taktak cu hodah si kan Bawipa Jesuh Khrih a si caah na thinlung khualbuk le ka thinlung khualbuk tak in dong hna usih. Ni nih cu car kum dang bantuk in biakinn ah nuam tein kan tuah khawh lo hmanh ah na inn le ka inn hrimhrim kan Bawipa Jesuh Khrih ton khawh a si. Na thinlung khualbuk in ka thinlung khualbuk ah keimah lung chungah rung um tuah nang ca umnak hmun kha a um. Hmun dang ah si lo, ka dang ah si lo, va kawl hau lo, va ton hau lo, amah hrimhrim kan sinah rak rami Pathian si. Cucaah cu Christmas timi kan Pathian hi vawlei cungah rak rami hna hi ka sual ka palh ko bak tiah ai theimi hna paohpaoh nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha an fuh panh caah an cung i a tlungmi mitcawtnak hna zong khuahmun ah Bawipa nih a pek hna. Hallelujah. A zengmi hna zong kalter hna. Na chiatmi hna zong an hna ṭhatter hna. A mitcawmi hna khu zong khua hmuhter hna. A thimi hna zong a thawhter hna. Zei ruangah ka chambau ka sual ka tlamtling lo ti ai theimi paohpaoh nih amah an fuh peng caah Bawipa Jesuh nih an herhmi paoh pek hna. Ni nih cu chan ah dawtmi Pathian fanu pa hna kan Bawipa Jesuh Khrih cu cu bantuk minung hna caah a rak rami si. A lian ngan tuk in le vawlei sunparnak in le rumnak sui chaw le va keimah timi bawi nih sang sang na sinah rat ai tim lo. Zakia bantukin misual mipalh ka si ko ti ai theimi hna. Hawi a can lo, a niam te si ko. Haw ani a va kal mi nih an phen dih ko, midang an chuak dih ko. Asinain lungtak thintak tein kan Pathian Bawi Jesuh kha hmuh le ton a duh caah midang donnak nih a dong lo nain midang nih an don lonak saikamor kung cung i a don caah amah nih kan Bawipa Jesuh Khrih a hmuh hlan ah Bawipa Jesuh nih hmuh hmasat. Hallelujah! Hallelujah! Thinlung tak tein a dongmi hna, amah lungthin tak i hmuh a duhmi hna, amah i ton a duhmi hna, zungzal nunnak hmuh a duhmi hna hi kan Pathian hi mah nih va kawl hau lo, mah nih va fuhpan len a hau lo, kan umnak zawn in kan thinlung tak te kan don ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih rak phan cang. Hallelujah! Cucaah cun dakaw Jesuh nih Samaria nu kha a ti cu, minu, mipi hna nih aw, Judah mi hna nih aw, Pathian khi khi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh, an biak lo caan phan lai. Zeiruang dah an biak lo caan phan lai ti? Pathian khi khi tlang zong ah siseh, Jerusalem zong ah siseh, an biak lo caan phan lai. Zeiruang dah an biak lo caan phan lai? Amah Pathian hrimhrim cu mah hmai ah rak chuak cang cu. Hallelujah. Amah Pathian hrimhrim cu mah hmai ah rak chuak cang cu. Mi nu hmai pe rak chuak cang cu. Ni ni cu chan nang le kei zong mi nu hmai ah rak chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih ah nihin ni cu na Thiang Thlarau na thinlung ka thinlung ah a rak ra ve mi Pathian si. Cu a theimi hna, cu a cohlang khomi hna caah cun atu zing i kan fanu nih a sakmi bantuk nifatin hin na hrang ka hrang cun Christmas si. Hallelujah. Hallelujah. Cu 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 kan Bawipa nih a duh a kan duhsak piak taktakmi cu si. Ni ni cu chan ah zohman cathar chungah zeidah kan hmuh Farasi mi hna pawl le phungbia cawnpiaktu le keimah keimah ai timi hna pawl nih an ngaih. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭhat tuknak pakhat cu mirum, mitikho, mifim, milian, miṭhawng na pawl ca lawng ah ra si lo, siangpahrang hna pawl ca lawng ah ra si lo, nang le kei mi vanchia bik kan si lai. Asinain mizapi nih tluk cio tein nunnak kan hmuh khawh ve nakhnga ding caah a van sunparnak le a bawi ṭhutdan vialte a kaltak i nauta bik in minung chungin a rak ra le na sual ka sual ai hrawm ve le sifah retheihnak sal sinak tu ai rak i a chuah caah nangmah le keimah santlai lo kan ca zong ah nunnak kan pek ve. Hallelujah, hallelujah. Cucu mi van ṭha bik kan sinak si. Cucu cu hawi kan tluk ve nak hna si. Vawleicung sui le ngun le chaw le va fimnak thiamnak kan tluk na lo na ti zungzal nunnak hmuhnak ah cu kan i khat dih mi si. Cucaah cun Bawipa Jesuh he ton a duhmi hna ni ni cu can ah ni inn le na lo, na sining, na degree, na chawva, na ngaihchia nih kan Bawipa Jesuh Khrih ah ai tlumter lo sual lai. Kan thinlung hi toidor thla dih hna sih. Hallelujah, hallelujah. Thla dih hna usih. A tang ah a thla deuhdeuh mi le a nun a thla deuh mi hna thinlung chungah Bawipa Jesuh ai tlum. Cucu na nunnak ka nunnak a hmual a neih taktak nak a si. Johan Thawngṭha chungah ti rihmi cu 27 nak ah ka tuu nih ka aw kha an theih. Ka tuu nih ka aw kha an theih. Annih cu ka hngalh lai, ka nu in an ka zulh. Ni nih cu chan ah Pathian aw nang le kei kan theihmi aw hi tah zei bantuk aw dah si? Calu cung i Pathian Jehovah Pathian an ti lengmang mi pa cathar i a rak lang cangmi Jesuh Khrih Pathian a cucu aw maw na thei maw, asiloah Judah biaknak calun cungah rak um pengmi Jehovah Pathian khi dah a dang tein dah nan theih? Jesuh nih a timi cu ka tuu nih cun ka aw an theih a ti caah nang le kei tah ho turun chung dah kan i tel timi hi a biapi takmi si. Ni nih cu can aho aw dah na theih? Aho aw dah na ngeih? Aho aw dah nai fian? Aho aw dah na hngalh? Jesuh nih cun annih cu ka hngalh hna i ka hnu in an ka zul. Mi tampi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a theih cu kan theih ko nai te ning hngalh lo khawh si. Zakia zong si ko kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lai ti cu a theih tuk ti a va kal cu. A sana te a hngalhnak cu zei ruang dah si ti cun lungtak thintak in a don ca Bawipa nih van hngalh hmasa ca si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Mi tampi nih Christmas kan tuah cio. Jesuh kan theih cio. Kanmah lei theihnak le kanmah lei tuahnak hi a biapi mi si lo. Kan tuah hnawhchan le kan donchan min a hngalh le a cohlan mi hi biapi deuh mi si. A sa kan tha le laksawng tampi kan i pe i nuamnak phunphun kan tuah i sunglawi tak in minung tampi kan tuah khan a si lo. Amah duh ning te kan don le kan tuah khan Bawipa i lawm deuhmi si. Cucaah minung le mit in hmuhnak in cun atu kum kan Christmas cu a nuam lo taktakmi a lo lai na tein lungtak thintak tein kan Bawipa Jesuh Khrih a dongmi hna caah cun a sunglawi bikmi si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitin a ti? Ka tuu nih cun ka aw cu an thei, annih cu ka hngalh hna i ka hnu in an ka zulh a ti. Nang le kei zong hi nitin kan nunnak in teh aho aw dah kan ngeih bikmi a si? Aho aw dah kan ngeih? Samuel nih Bawipa Pathian nih Samuel cu Eli tlang Bawipa nih ṭi cuahmah lio ah Samuel, Samuel, Samuel tiah Pathian nih van au i Samuel nih a tho i Eli tlangbawipa sinah Bawipa ka zun kum ko zeidah ka tuah lai ti a va ti lio ah Eli tlangbawipa nih kan au lo va kal lo vi ṭhan ko ti. A voi hnihnak ah Samuel, Samuel, Samuel tiah van au ṭhan. A tho i Eli tlangbawipa sinah kal ṭhan i Bawipa zeidah na kau zeidah ka tuah lai ti. Cu lio ah Samuel nih aho nih a kau ti kha ai fiang lo. A theih cu a theih nain a autu pa a hngalh fiang lo. Ni ni cu chan ah mi tampi aw kan theihmi aw hi a tam tuk caah ho set ti kan i fiang lo hi aw. A pa hmu na, fa hmu na, thlarau hmu na, pathum in a zoh na, pali in zoh na, pahnih in a hmu na. Na theimi awi nai fiang taktak maw? Ka theimi awi kai fiang taktak maw? Samuel zong ai fiang lo. Israel mi hna nih ral an tuk papoh ah Bawipa aw an theih hnu lawng ral an tuk. Kan biakmi ka Pathian nih va kal u law va tu u, va tei u, va la hna u a timi poah an tuk i an tei dih. Zeiruangah Pathian aw an thei hmasat caah a si. Asinain mi tlawmte a simi ai khua chun hlan ah kan lim lai hi ai khua hna cu an ti le Bawipa aw theih lo anmah nawl in an tuk caah an mualpho. An rak thah deng hna. Ni ni caan ah dawtmi Pathian fanu pa hna zumhnak i kar kan hlan cuahmah lio ah hin aw na theihmi aw hi fiang tein na theih lo le ka theih lo si kan mualpho te lai. Mualpho fawi te. Na theihmi aw nai fiang taktak maw? Aho aw dah na ngaih? Aho aw dah na theih? Na theihmi aw cu tah ho dah si? An chawn maw? Kan theihmi aw hi i fian taktak hau. Samuel zong a thei tuk nain ai fiang lo, a ngal fiang lo caah Eli tlangbawipa sinah a va kal peng. A voi nak i a va kal tikah cu Eli tlangbawipa nih ai fianmi cu aw ma mi pa hi keimah nih ka um salo Pathian nih au ti kha a fian tuk caah a theih caah Samuel atu voi khat aw na theih ṭhan sual sia ka sinah ra ti hlah. Ni ihnak hmun kan tho lo Bawipa zeidah ka tuah lai ti a chawn ko. Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Samuel ca a va kal i a va i ṭhan ciammam ci. A van i ṭhan bak ah Samuel Samuel a van ti tikah Bawipa aw a van theih bak ah khan Samuel cu Eli tlang Bawipa sin a kal ti loin direct in Bawipa chawnh ko cang. Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Ni ni cu nang le kei zong zoh hmanh calun cung i Pathian Pathian tiah a rak i lang pengmi Israel hna Pathian keimah lawng lawng in nan Pathian ka si a rak titu Pathian kha Cathar cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ra i amah a zum i a cohlangmi paoh nih zungzal nunnak an hmu bantukin ni nih cun caan ah thlarau in kan sinah ai tel vemi kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian a si bak ko tiah a cohlang i a aw a theimi hna nangmah le keimah ca zong zungzal nunnak he kan pek ve. Hallelujah! Hallelujah! Samuel nih Eli tlangbawipa sinah kal hau ti lo. Ni ni cu can nangmah le keimah zong mah ka lei ka va fu pan ṭhan hau ti lo. Na um mun ko mun te kan Bawipa Jesuh Khrih ton khawh si cang. Na sining ka sining i fiang. Nangmah tein na luat kho lo zia. Sualnak chungin kan luat kho lo zia. Bawipa Jesuh Khrih rak chuah lio ah a zummi hna pawl ca cun damnak si, nunnak si, amah hi Pathian si a cohlangmi hna ca nunnak si. Sinain mi tampi nih an cohlang duh lo. Mi tampi nih an cohlang duh lo. Amah ram cia cia simi khan an rak ral an cohlang duh lo. Amah mi hna rimrim nih khan rak cohlang duh lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu mi pakhat lawng ca le mi bu pakhat ca lawng a rami si loin vawleicung mi vialte ca a ra caah a cohlangmi paoh caah zungzal nunnak si. Hallelujah. Cucu ni ni cu chan ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawleicung ah rak ratnak si. Paul zong kha a cuan pengmi zei a si? Cunglei Jehovah Pathian lawnglawng hi Pathian ti a cuan pengmi si. Asinatein Khrihfa mi hna hrem awk ah ai thawh i Damascus hauka a phanh cuahmah lio ceu nih a van kai. Saul, Saul zeicahdah na ka hrem? Saul, Saul zeicahdah na ka hrem? Cunglei aw nih Paul nih hodah na si Bawipa a ti lio cunglei aw nih Jehovah Pathian ka si ti zong a ti lo. Israel ralkap bu Bawipa ka si ti zong a ti lo. Yahweh Pathian ka si ti zong a ti lo. Lianngan bik Pathian ka si ti zong a ti lo. Cu aw Pathian pi nih cu zeidah a ti ti si ahcun na sersetmi Jesuh ka si ti. Bawipa Jesuh min thangṭhat rum ko seh. Cucaah cun a min ah kawl awk ah a rak i timmi Pathian hi ahodah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha rak si ko. Nangmah le keimah nunnak hmuh khawhnak hnga ding caan na sining ka sining kha taksa nih a rak i hrawm bia tu kha si ko. Cucaah cu kan zohmi pal hlah usih, pahnih mu zong mu hlah usih, pakhat bak a si ko. Mi tampi kan nunnak ah cucu kan i palh cang caah mi tampi hna nih cucu an i palh caah ni ni cu can ah an thinlung tak kan Bawipa Jesuh Khrih an dong kho lo nak si. A fapa hniang te a rak thlah a si lo. Amah hrimhrim hi a rak rami si. Ka uar tukmi le ka duh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Johan thawngṭha a ngan pakulnak 24 29 ah kan rel lio ahcun Thomas nih a timi cu kei cu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan an van ti lio ah Thomas nih a zum kho bak lo i kei cu nan chim le mi hi ka zum kho lo. A kut i thir mane le a hnak i fei in an sawr ah ka tong ta lo cu ka zum kho lo nan chim mi a ti bak ko. Inn chung i thla an cam cuahmah lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih ruah lo pe nan sinah a van i lang i nan cungah daihnak um ko seh a van ti hna lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih timi cu Thomas rak ra law ka kut i thir hmane cu van ka tawng tuah ka kut i thir hmane cu van ka tawng tuah ka nak fei ka sawr cu van ka tawng tuah nang le kei si u law kan i phe lai Bawipa tong hau lo ka theih cang ko kan ti lai kan thei ko kai fiang ko kan ti lai mi tampi nan ni cu zumnak kan kal lai hin ai lo ko e ti a tam tuk a cio cio ti tam tuk kan ti cio ko kan au cio ko kan amen cio ko kan sak cio ko kan cam cio ko asinate ai lo lo. Thomas hi a pa tuk ka uar tuk. A biakam, a biachimmi zeitik hmanh ah a let lo. Thomas, ra ka kut thir mane le kan hak i fei na ka chun ah cu rak ra law rak tawng tuah ti lio Thomas nih a va kal le a van tongh taktak bangin Thomas nih ai fian ca aw nang cu Pathian fapa Messiah na si ti hmanh a ti lo. Aw ka Bawipa le ka Pathian ti Bawipa Jesuh min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Thomas nih a tong nu cu ai fiang tuk. Aw ka Bawipa le ka Pathian nangmah pei na rak si ko hi. Jesuh nih a timi cu Thomas nang nih cun na ka hmuh le ka thir hmanh le ka nak fei nih an tonghnak kha an ka chunhnak kha na ka tongh caah na ka zum sinatein aw a ka hmu lo le a ka tong lo i a ka zummi hna cungah cun lunglawmh bak va si dah ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ni ni cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian tling, Pathian taktak, biak awk tlak Pathian, Jehovah Pathian bak a si ko. Amah lawnglawng hi Pathian a si ti a cohlang i a zummi hna kan cungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih ai lawm tuk. Amah bak hi Pathian ti a cohlangmi hna cungah ai lawm tuk. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh nih timi cu cu ka tuu hna cu annih cu ka hngalh hna. Annih cu ka hngalh hna, ka hnu in a ka zul a ti. Ni nih cu can nang le kei zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi hi vawlei cungah nangmah le keimah misual tan awkah a rak rat lawng si loin amah kan thei kan hngalh lawng si hi a za lo amah a hnu bak zulh a hau. Zeiruangah zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kanmah tein kal awk kan ṭha lo, kanmah tein lam kan thei lo, zulhmi kan nei hau, hruaitu kan nei hau. Mah tein kal awk ṭha lo. Tu nih a sining ai theih tuk caah amah tein a duh pawn hram a ṭam lo, a duhnak paoh a ti a ding lo. A congtu pa, a khaltu pa nih tidin caan a theih i tidin ter hna. Rawl ṭam caan a theih rawl a ṭamter hna. Zanlei ah tlun caan a theih i a tukum cungah ṭha tein a khumh hna. A tukhal nih tukhal nih a ti ning hna paohpaoh in an um. Tu nih an i ruah bakmi le an i ralrin bikmi cu zeidah a si ti si ahcun tukhal pa a aw theih kha a si. Zeiruangah anmah tein an chambau zia le hawi dang saram an tluk lo zia an i theih tuk caah kanmah tein kan kal kho lo, kan ti kho lo ti an i fian tuk caah an i ralrin bikmi cu an dai khan lo bikmi cu zeidah a si ti si ahcun tukhal pa aw theih kha a si. Ni ni cu chan ah Pathian fanu pa nang le kei zong hi zumhnak kar kan hlan cuahmah lio le Bawipa ram i kan kar hlan cuahmah lio ah hin kan i palh sual nak hnga lo le a ṭha lomi le a ding lomi le kan nunnak ah a ṭha lomi thil hna kan hmuh le kan ton sual nak hnga lo ding caah le lam ṭhalo le lam dang lo ah lam tak lo kan pial sual nak hnga lo ding caah lam tak te kan zul khawh nak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi ngai aw hi ngai zungzal hna usih. Hallelujah. Amah cuan zungzal ko hna si. Amah nih cu kan ca zeizong vialte a hngalh dihmi si. Kan rawlṭam zong hngalh, kan tihal zong hngalh, kan i kan ṭhut kan dirnak zong a hngalh dihmi si. Zei thil kan tuah paoh ah hin Bawipa nih lam an kan hruai lai. Amah nih an kan kalpi lai. Amah aw tu ṭha te ngai ko hna usih. Tukhal nih ca atu hna kha ṭha tein a hngalh hna. Atu hna an hma um maw? Sahrang nih a seh hna maw? Zeitindah an um lai? Ṭha tein a kilkawi hna bantuk kan Bawipa Jesuh nih nang le kei zong an kan kilkawi ve mi si. Cucaah cun nangmah le keimah nih amah hngalh le theih lawng a za lo i amah bak nih an kan hngalh ding kha a biapi tukmi a si caah nang le kei ta amah nih hngalhmi kan si maw? Na kalnak lamthluan he teh zei bantuk lamthluan ah dah na kal cuahmah mi si? Hi vawlei cungah hin nang le kei hi khual le ralzam bantuk kan si caah kan zulhmi lam he teh zei bantuk lam dah kan zulh i aho nu in dah kan zulh? An zul na zulmi pa le an hngaltu pa he teh ṭha tein fiang tein na thei cang maw? Nangmah le keimah theih tiang lawng a za lo, amah hrimhrim nih an kan theih ve hau. Amah hrimhrim nih an kan hngalh ve hau. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a dawt tukmi a tuu hna cu ka tuu hna caah cun luhlo kha ka sian ti cu hallelujah. Nangmah le keimah hrangah hin zohhmanh dawtnak lakah a sang bikmi dawtnak a nunnak tiang peknak kan dawtu cu kan Bawipa Jesuh lawnglawng a si. Zei ruangah nunnak tiang kan pek? Zei ruangah nunnak tiang kan ca in a thap? Zei ruang Calvary tlang vailam ah thisen nih thlet? Zei ruangah dah tuah? Nangmah le keimah zungzal nunnak hmun ah seh ti kan duh caah a si. Cucaah cun ini chun caan ah tukawl awk zong ai thawmi ah kan Bawipa Jesuh Khrih. Atu na ca lulho siangmi zong amah kan Bawipa Jesuh Khrih. Atu na a hngaltu le a theitu zong kan Bawipa Jesuh Khrih. An nunnak zong a pe siangtu zong kan Bawipa Jesuh Khrih a si caah nihin ni chun caan ah amah bak hi Pathian a si ko. Amah bak hi tukawl ah a rak i thawmi a si ko. Amah bak hi cungnung bik Pathian a si ko ti a cohlangmi hna le amah hnu in ai zulmi hna hi zakhat ah zakhat kan i palh lo zia kha Bible nih kan cawnpiak. Hallelujah. Amah hi zohchi peng ko na si. Amah hi au peng ko na si. Nangmah le keimah na nunnak ka nunnak ah i tlum ve ding in ko kan Bawipa Jesuh Khrih rak rat cu. Mifim hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih an va kawl. An va kawl, a tlun inn an va kawl. Khoi ah dah ai ṭhum ti an hlat. An va kawl, an va kawl i a donghnak ah caw inn chung an va hmu. Cu ahcun laksawng an va pek. Nangmah le keimah kan van ṭhat tuknak cu kan Bawipa Jesuh Khrih khi ramkip le hmun kip ah va kawl len le va don len hau lo. Nang le kei kan van ṭhat tuknak cu va don len va kawl len hau lo. Na um hmun ko hmun in kan Bawipa Jesuh Khrih nan thinlung khualbuk le kan thinlung khualbuk cio kan Bawipa Jesuh Khrih dong hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih caah nang na thinlung ah hmunhma um maw? Khawika dah chuah lai? Khawika dah na chuahter lai? Zei bantuk misual si man? Zei bantuk mipalh si man? Zei bantuk mi nih an nekmi an zomteimi zong si ko man? Na thinlung kualbuk ah kan Bawipa Jesuh Khrih ai tlum ṭhiamṭhiam rih. Mifim hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih an kal le an va ton hnu ah laksawng an pek an biak i an kir lei ah Herod sin lei an kir ti lo. Herod vawlei sual palnak lam lei in Bawipa that ai timtu Bawipa Jesuh Khrih that ding a kawltu peng mah ka lei ka ba an kir ti lo lamdang in an kir ṭhan cang. Ni ni cu ka Bawipa Jesuh Khrih a cohlang bakmi ka Pathian le ka Bawipa tiah a cohlang cangmi hna nunnak hi nun hlun lei kir ṭhan si ti lo. Lamdang in kal hau. Hallelujah. Zei lam dah kan kal lai? Amah nih a kan hruainak hmun lei paoh kan kal cang lai. Hallelujah. Cucaah cu kan Bawipa Jesuh Khrih an hui zul ko hna si. Ni ni cu can ah Christmas kan ti taktak mi amuru taktak cu zeidah a si ti si ahcun nangmah le keimah hi vawlei cung i chanchuah awk ah na nunnak le ka nunnak a rak i hrawm channak le thihnak a tuar taktaknak cu zei ruang dah a si? Hi vawlei cungah misual mi hna kawh awk a ka ra ti lawng si lo. Johan thawngṭha a ngan pathum a ngan pakua a hme 39 nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu hi vawlei cung i ka rak rat chan cu a ti. Mitcaw mi hna nih khua an hmuh i khua a hmumi hna mitcaw an i can ṭhannak hnga ding caah biathlehnak tuah awk a ka rak ra. Mitcaw mi khua hmuh cu a ṭha tuk. Asinain khua a hmu cang mi mitcaw van i can ṭhan cu zeitluk dah a va har lai. Kan Pathian nih zeidah a chim duhmi si? Evi le Adam Eden dum nuam chungah Kan Pathian he nuam tein an um ṭi peng zanlei fatin Bawipa nih a veh peng hna i nuam tein an um khawhnak cu zei ruang ah dah si? Taklawng in an um zong kan ningzak lo i Bawipa in nuam tein an tlonleng khawhnak le duhtawk te zalong tein an tlonleng khawhnak cu zei ruang dah si ti si ahcun an taksa mit a cawi thlarau mit a var caah a si. Asinatein Pathian bia an ngaih lo caah Pathian nawl an buar caah cucu an i dawtnak hri cu a cat cang caah Eden dum in ṭhawl an van si bak i Bawipa Pathian nih tuah hlah u ei hlah u timi an van ei bak in an zeidah a caw ti cu an thlarau mit a caw i an taksa mit var cang. Thlarau mit a cawt hnu paoh cu thlarau a simi Pathian he umṭi awk ṭha lo. Thlarau a simi Pathian aw zong theih awk ṭha lo. Taksa aw nih thlarau aw thei kho lo. Taksa mit nih thlarau mit hmu kho lo. Pathian nawl a ngei lo caah an taksa mit a var i thlarau mit a caw. Cucaah cu Bawipa an i hlat. Zungzal in hlat tikah Pathian nih a duh lo caah a sinah kirpi ṭhan kha Bawipa program si. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih nih ni nih cu caan nang le kei zong hi vawlei cung i ka rak rat chan cu aw misual mi hna nan sualnak i ngaichih u ti kawh awkah ka ra ti lawng si loin thlarau mit a caw cangmi ni nih cun chan nangmah le keimah vawlei mit lawng te a cuanmi vawlei nuamhnak vawlei ṭhatnak rumnak sui le ngun chaw le va lawng te vawlei sunparnak lawng te a mit a au cangmi nangmah le keimah tu kha kan mit cawt i thlarau mit tu var i zungzal i amah sinah umter kan duh caah a si. Hallelujah. Zungzal nunnak pek an kan duh caah a si. Cucaah cun dawtmi Pathian fanu fapa hna, ni nih chun chan ah Christmas hi kan don dan ai dang cio lai. Kan chungkhar ah dan ai dang cio lai. A zei bantuk pungsan in rak ra ko hmanhseh, a biapi bik cu na thinlung ka thinlung tak in kan Bawipa Jesuh Khrih dong ko hna usih. Hallelujah. Amah ca tu hmunhma i pe hna usih law, keimah lung chungah rung um tuah. Nang ca umnak hmun kha um ti hna usih law, kan Bawipa Jesuh Khrih lungtak thingtak tein dong hna usih law, cu a dongmi hna nunnak ahcun Christmas muru taktak cu a rak tlun lai caah, ai fian lai caah, cu a dongmi hna nunnak ahcun Khrih Thlarau nih rian a ṭuan lai i nitinte kan nunnak lamthluan ah amah hnu zul in kan kal lai i an kan timhlamh piakmi, an kan chiah piakmi van sui luchin dawh an kan pek pinah zungzal nunnak an kan kamhmi zong hi an kan pek ko lai timi kha tuzing caan ah kan i ruah khawhmi hna siselaw a Pathian kan chim kan relmi vialte kan Bawipa Jesuh nih a ngaitu hna kan zapi caah ṭha bik thluachuah kan pek piak ko seh. Kan i lawm kho taktak, a ṭha kho taktak seh a theitu, ngaitu vialte kan nun ah kan thinlung dihlak in Khrih Jesuh a dongmi kan si khawh nakhnga kan Bawipa Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asile a donghnak ah Reverend Sauk thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thla kan cam lai. Kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Kan nunnak na kut chungah him tein na kan chiah na bia in thazaang na kan pek i Maw Bawipa vawlei cung na rannak thawngṭha in Maw Bawipa kan nun khatter in nangmah an cohlan i Maw Bawipa cun man kan Pathian nangmah sinah in a rak luangmi thluachuah zarel cawk lo a cohlangtu kan si khawh nakhnga ding caah atu zing i kan theimi na mithiang hi Maw Bawipa a zotu a ngaitu a theitu vialte nun ah vawlei ṭhatnak hmun ah tlami thlaici bantukin thluachuah kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Vawlei misual na kan dawt ruangah na bawi ṭhutdan le sui luchin vancung sunparnak lianngannak kaltak in Bethlehem rai Calvary vailam cungin thisen sung bik in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih na kan dawtnak vel na kan ngeihnak na Thiang Thlarau umpi na hawikomnak na ngamnak lawmnak daihnak cu tuzing caan online pum ah a rak ngai i a rak zo i a rak i teltu zumtu dihlak cungah tuin zungzal tiang kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun cam cin ko seh. Amen. Nan dihlak te Bawipa in suan pe hna seh.